Nasaba iyaro amatengengnge termasuk seddi rahasiana Puang Allah Ta'ala. Jodoh juga rahasiana Puang Allah Ta'ala, pappedalle berupa rezeki juga rahasianya Puang Allah Ta'ala. Nah, iyaro rahasiana Puang Allah Ta'ala, de' nengka nabocorkangi, de' napada ko idi engka rahasiata biasa. Keri maccoblos ki, katanaki akhiri amo codo, de' rahasia tapi Golkar. Biasa mo dipau, tapi iyaro Puang Allah Ta'ala rahasiana, de'gaga nappuang, de'gaga missengngi tomatoa malebbi engka hadir. Nako poleni ro ajjalengnge, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin sa'iqatul maut," sininna iyaro makkenyawae pasti mengalami yang namanya maut, yarega amatingeng. Pada-padanna idi e makkenyawaki, to malebbiki almarhum Pak Muhammad Arifin Said juga mengalami namanya kematian. Idi ro matu tomatoa malebbiki engka hadir akan mengalami juga kematian, hanya perbedaan waktu. Nasaba ko narapini e kontratta ri lino, cappuni jata anreta, cappu toni jata minum, berjalan, dan keluarga berhubungan. Koniro napannessa Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De'naga allalengeng ripasoro sesaat, de'toga allalengeng ripamaju 1 detik, harus kita berangkat menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga namelo ritiwi mangolo ri Puang Allah Ta'ala, karena kita akan hijrah. Biasana ko meloki lecce bola, engka tu ritiwi, termasuk makanan, beras. Nah, tette 7 ni, tette 8 meloki manre, nasu berre, engka persiapan. Ini Aqua gelas, nah, madekkeki minum ni, engka persiapan. Jam-jam 10 lewat meloni tu nak matinro. Apalagi ko purani maccule Ikatan Cinta di, Bu, biasa loni tu matinro, Pak, ibu-ibu e napuji ladde tu Ikatan Cinta. Apalagi ya upuji to. Eloni matinro, engka ditiwi persiapan. Aga bantal, seprei, spring bed, itu persiapan. Meloki ro bale cebola, Pak. Tapi narekko meloki lecce alam kubur, hijrah ke alam kubur, aga persiapan? Koniro napannessa Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran surah Al-Mulk juz 29. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Massa Puang Allah Ta'ala pancaji atuo-tuongnge ri lebo'na lino. Nennia Puang Allah Ta'ala napancaji to riasengnge amatengeng. Pada-padanna Puang Allah Ta'ala napancaji denre esso, makkokkoro napancajinga siki wenni. Pura esso wenni itu perputaran. Pura wenni esso, makkotoni ero kehidupangnge, ko puraki tuo, mateki pagangkanna. Apakah 1 tahun, 10 tahun, 50 tahun, 100 tahun? Tapi aga naseng Nabitta, umuruku nennia sahabae sebahagian besar, sittina wa sab'una, umuru'na iyaro Nabitta antara 60 70. Dalam sejarah Islam, biasa kalau bulan Maulid, Nabitta usia 63 dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nautus malakul maut, passarangi nyawana Nabitta. Nah, iyaro malakul maut natanai Nabitta, "Eh Muhammad, sudah siapkah kamu menghadap kepada Allah? Melo no kasiruntu Puang Allah Ta'ala? Narekko melo no Muhammad, siap no, walang nyawang. Ko de', de' topa." Ini Muhammad. Ko idi, de'gaga konsultasi. Siap tidak siap, lono nala. Kontrak habis, harus kita berangkat menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na pada ko makkontrak bolaki. Ada rumahku kontrakan di Celestas, masih muka lanjut ini, bulan kemarin. 1 tahun, kontrak 7 juta, agama kontrol, nak, silahkan lanjut. Tapi ko de telo, de to, de napada, boleh lanjut, silahkan. Tapi kalau umur kontrak kita telah habis, la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naga allalengeng ripamaju, de to naga allalengeng ripasoro, harus kita berangkat. Cappu mettoni ro jatah hidup di dunia. Makan juga sudah habis, minum juga sudah habis. Jatata ero pole ri Puang Allah Ta'ala. Nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natari ro taccedde-taccedde. Jadi, teman-teman lebih kita hadir. Koniro pentingna ahsanu amala, pegelaro amalata. Apalagi kita masuki tahun baru Hijriah, tahun baru Islam, 1443 Hijriah. Allah berfirman, "Innalladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah." Kita berhijrah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi dulu berhijrah dari Makkatul Mukarramah ke Madinatul Munawwarah membawakan risalah Islam. Tadi kita hijrah dari rumah ke masjid, salat Jumat, salat Asar, salat. Mudah-mudahan amalan-amalan kita tahun ini lebih banyak ketimbang tahun kemarin, 1442 Hijriah. Sekarang kita masuki tahun baru Islam. Biasanya kita perayaan di pesantren, lomba, pengajian, arak-arakan, dan lain-lain sebagainya. Tapi apa boleh buat, kondisi Covid. Di Jumpandang ini bukan lagi zona merah, zona hitam ni kapang. Jadi ada pembatasan PPKM. Jadi teman-teman lebih kita hadir. Ye, nasalaini. Tahun baru 1443 Hijriah kita masuki. Nasalaiki 1442 Hijriah. Makkotoni tomatoatta kasi alena almarhum Bapak Muhammad Arifin Said. Nasalaini, nasalaini ya lino. Hijrah ke alam kubur. Pertama, Puang Allah Ta'ala napahijraki dari alamul arwah. Onronna nyawae. Natiupkangngi lokka fil arham, ri lalenna rahimna indo'ta setelah kandungan kurang lebih 120 hari atau 4 bulan. Makkenyawani koro, sebelumnya itu tidak ada nilainya, baru berbentuk embrio, kepala, telinga, tangan, tapi tidak ada nilainya. De'pa gaga nyawa. Koniro ripahang madeceng, makkeda napinrengiki Puang Allah Ta'ala. Ripuada tu ko puraki takabberatul ihram, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Inna salati, sesungguhnya salatku, wa nusuki, aktivitasku, wa mahyaya, nenni atuo-tuongekku, wa mamati, makkotopa ritu amatengekku. Lillahi rabbil alamin, elo appunnangenna maneng Puang Allah Ta'ala. Harta, anak, istri, suami, itu titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko melo nali Puang Allah Ta'ala, de'gaga wedding sangka-sangkai nasaba anunna Puang Allah Ta'ala. Contoh, Pak, loka parkir motorokku di olona toko, tak loka mabbalanca. Purani, loni wali motorokku. Itu nakkeda tauwe, "Malai motoro. Api pinreng ka motorota." Purani, pura tapake, loni wali. Makkotoni Puang Allah Ta'ala. Kita sudah nikmati, dipake nyawa mabbarakka. Sappa dalle hallala, tubuh angkena pinrengiki Puang Allah Ta'ala dipake berusaha. Kekuatan Allah memberikan kepada kita. Justru itu, mari kita selalu perbanyak membaca ayat-ayat suci Al-Quran, perbanyak salat berjamaah. Karena Allah berfirman, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin." Dengan bacaan-bacaan Al-Quran, matinuluki baca Al-Quran malebbi Puang Allah Ta'ala. Puraki masa sempajang mangaribi, tuda-tuda siki baca-baca Quran satu juz menunggu waktu salat Isya. Allah akan memberikan syafaat pertolongan "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah." Syafaatnya Allah, pertolongannya Allah, wa rahmah, nennia pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya datang di sini atas pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya diberi nikmat kesehatan jasmani dan rohani. Nikmat masih pappedalle berupa ilmu, pappedalle Puang Allah Ta'ala, rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mopa umuru narekki Puang Allah Ta'ala sampai detik ini kita menghirup udara yang segar. Syukuri nikmat Allah dengan memperbanyak beribadah. Kalimah la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Narekko engkaki ro sukkuruki pammasena Puang Allah Ta'ala, maka Allah akan menambahkan nikmatnya. Tapi kapan kita kufur, yassakkarang pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, menghirup saja udara yang segar. Kalau keluarga kita di rumah sakit, tania udara yang segar, oksigen, tapposo-poso ni, cedde corona. Nah, itu oksigen dibeli, Pak. Satu tabung itu 500 ribu satu malam habis. Nah, iya de udaranya Puang Allah Ta'ala kita hirup dengan segar, gratis. De nakkeda Puang Allah Ta'ala wajaka he, 500 to sebbu ciwenni. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De sa upancaji rupa tauwe nennia jingnge illa liya'budun, untuk massompe lao ri Puang Allah Ta'ala. Perbanyak ibadah. Apalagi koe macawe masigitta. Alhamdulillah. Aga naseng Nabitta, "Man shalla salatul khamsi ma'al jama'ah falahu khamsatu asya." Nigi-nigi naseng Nabitta pannennungengngi sempajang berjama'na lima kali sehari semalam, falahu khamsatu asya, riarengngi lima pammase siwa-siwa ri Puang Allah Ta'ala. Al-awwal, yang pertama, la yusibu faqru fid dunya. Hidupnya di dunia selalu merasa senang dan bahagia. Al-faqru fid dunya, ripabelai pole ri akasiasingnge ri lebo'na lino. Hidup kita rumah sederhana. Pakkoe, saya senang tinggal di rumah kayu. Loki matinro-tinro yase de namapella. Loki papungi biasa-biasa ko sammeng, bah, mapija leke. Ya, syukuri nikmat Allah atas rezekinya Allah. Kita buat rumah batu, atau na bolana sitingka, dua tingka, natambai sitellu tingka, serawale. Itu syukuri nikmat Allah, perbanyak ibadah di hadapan Allah. Narekki pappedalle Allah, Puang Allah Ta'ala, dengan usaha. Tapi harus kita berusaha. Setelah kita berusaha, fa iza azamta fatawakkal 'alallah. Bertawakal kepada Allah. Eh, Puang, idi tu kasi parengnga pappedalle halal. Engka anak massikola. Kalau saya tiga anak sekolah, alhamdulillah. Istri empat, pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, syukur si. Jadi yang kedua, barakkana sempajang berjamaah, masageni ro kuburu'e matti, matajangi kuburu'e, lolongangi pappenyameng, salamun tibtum fadkhuluha khalidin. Apalagi engka maneng toni bacanga Fatihah, pura dibacanga Fatihah almarhum. Toni Pak Ustaz melo doangan. Aga naseng seddi to matoa, Ustaz, matajang tongeng moga ero kuburu'e ko matinuluki massempajang, yello doangakki. Ka insya Allah, Puang. Tiap malam saya takziah, tadi malam di Pasar Nakor, Unrah, cawe Unrah. Alhamdulillah, ubacanga Fatihah, wello doang. Makkunrai ko mate biasa. Pammasena Puang Allah Ta'ala de gaga lisu, berarti matajang kuburu'na teko sidello doangang, dibacanga Fatihah matinulu mabberjamaah. Yang ketiga, iyaro barakkana sempajang berjamaah, kitabahu biyamini, ripatarimaki matu surah amalata dengan tangan kanan. Tarimani, Pak, surah amalata, Bu, barakkana sempajang berjamaah ko Masjid Jelambar. Jadi namuni tu bosi, Pak, Bu, ko yollirangi sempajangnge. Hayya 'alas salah. Pada loni memang sempajang. kemenangan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kebahagiaan di hadapan Allah. Jadi berbahagialah, menanglah orang yang melaksanakan salat berjamaah. Atau siamuni kasi bayang pabangi, "Hayya 'alas shalah," padoloni men massempajang. Matu leu-leu, matu manonton pagolo dan lain sebagainya. Tau na maddomi. De'na magaga manontokki, ko tama wettu sempajangnge, tasale yolo, kita laksanakan dulu perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iye kewajibangngi, kapangngi ritettang, napole riasengngi amatengeng, de' tu nakkeda baja. Itu weddingngi makkeda, "Cinampe muala kamala kolmo, paloka dolo massempajangngi, saba de' pura massempajang." Sabbarako, kullu nafsin sa'iqatul maut. De'na, de' tona ga alaleng ripasoro, de' tona ga, harus kita berangkat. Sabbarako maga mede massempajang. Namakkutana sahabat e, qala sa'altu ya Rasulullah, summa ayyu amalu, amalan apa yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Amala aga napuji Puang Allah Ta'ala? Makkeda Nabitta, as-salatu ala waqtiha. Assempajangki ri mulattama'na wettue, apalagi dilaksanakan secara berjamaah di masjid. Tapi pernah 2 tahun yang lalu, di tahun kemarinnya, masjid ditutup, pekkoga Ustaz? De' to tu namagaga, Pak, Bu. Massempajang berjamaah ki ri bolae dengan keluarga kalau masjid ditutup. Magai pernah zaman Rasulullah, hujan deras di tanah Mekah. Banjir. Aga naseng Nabitta, koni yolo ri bolata massempajang berjamaah nasaba banjir. Jakki nakennaki bosi lempei, masemmeng ngammekki, arunnakke tauraki Nabitta. Itu baru hujan, Pak. Tanya perlu corona, makana ko corona, ada ko corona makana. Laksanakan. Silakan berjamaah di rumah. Anak azan, suami imam, ibu makmum. Kalau berjamaah di bola. Kenapa dia tutup pesai? Mereka itu kalau tutup pesai, loki mali bale, dan loki apa boleh, boleh. Loki mali televisi. Banyak kebutuhan. Tapi yang diri semakin kita taat pada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Atturuki parentana Puang Allah Ta'ala, pegau passuronna, niniri pappesangkana, nennia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, atturu tokki lokka ri parentana tau mapparentata. Jadi teman-teman lebih hadir. Arona patarimeki matu Puang Allah Ta'ala surah amalatta dengan tangan kanan. Barakkana lo sempajang berjamaah. Tapi iya dotti sidene lo massempajang, kitabahu bisyimali, ripatarimi surah amalana dengan tangan kiri. Dosanya lebih banyak ketimbang amalnya, antar ke neraka paccallang Puang Allah Ta'ala. Bayangkan neraka Sakar. Menurut sejarah, wettunna Nabi Adam ripaturu ri lebo'na lino bersama ruhnya, bersama Hawa. Monroni Adam di lino 10 tahun, 100 tahun. Macinna toni kasi Adam manre sanggara. Kan selamanya ini utti matasa payang de kasi, padega api. Makkani Nabi Adam, "Eh, pappaturungang kasi cedde api, loka masa sanggaraki." Pauti tasa bayanre lona Adam. Makkani Puang Allah Ta'ala, "Jibril, ambil api dari neraka." Cedde mo malangi Nabi Adam, melo napake massanggara sekecil biji kurma. Nalanni sekecil biji kurma, natirangi Adam, pas napalluai, hangus ini dunia. Maka Nabi Adam palisu, Jibril. Ajana kasi. Cappu lino. Tanyami tu waramparangi kebakaran, jangan itu. Maka di magana pale asal aku mare sanggara awi cedde na naseng. Ih, benina benie. Itu pun ditenggelamkan laut yang paling dalam dan luas. Termasuk Laut Merah. Itu akhirnya sejarah itu Laut Merah panas. Dipatellai yolo ero apie ri tengngana tasi maluangnge nennia minrale, itu Laut Merah belum ada ahli ukur fisika tau kedalamannya Laut Merah. Kalau Teluk Bone disseng, engka de 1000 meter. Tempatnya tenggelamnya Masalembo dulu saya imam di kapal, tau itu di sini, 7 kilometer. Tapi Laut Merah berapa kilometer? Akhirnya napake Nabi Adam, ternyata mangumopa ya lino. Tabayangka sigero. Sedangkan nakenna piki kompor gas, mamu jadi. Makkeda Nabi Adam palisuni, agana napale lo pake Adam, rumpu-rumpuna na bawang. Pella-pellana na baca de, yani pake tu. Magana ro kira-kira yo apinna neraka Sakar. Paccallana Puang Allah Ta'ala. Baru kita dekat, rede otakna taro pella, kurangi sempajang. Jadi assempajang lalo ki tomatoa malebbi. Pannennungeng sempajang berjamaah. Itulah fungsinya kita bangun masjid yang mega. Kelona masjid kita. Tapi bangunlah pribadi untuk beribadah ke masjid. Bangunlah keluarga. Wattunna ditutup masjid, magi tutup masjid, loki no mabbere jama, dibuka masjid, de to no mabbere jama, gayana bawang. Awe. Ega to protesna. Ko Ramalang, alhamdulillah, masjid ke masjid penuh-penuh, loki maccarama. Pura si Ramalang, satu baris, setengah baris. Malah masjid Tom Jahidin, ku karena ceramah tarwih kemarin ini, 4 Ramadan. Tiga tenda di luar sampai jalan raya. Jamaah luar biasa. Mudah-mudahan ini berkelanjutan memaknai Ramadan tahun ini. Karena tahun kemarin corona ditutup masjid. Ternyata pura lebaran dibuka erodo tenda, berjamaah sibaris, setengah baris, sidua baris. Tega kiro loka dibu? Tega kiro loka, Pak? Loki menre Juppandang daccangi, Pak, corona, PPKM. Loki mabbere jama, ko tu barakka. Engka tu pallawa, yali barakka di. Aga naseng gurutta almarhum Pak Haji Junaidi. Iyaro penyaki'e napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng obat. Engka tu pallawana, aga pallawana. Meloki matinro ko wenniwi, baca suratul Fatihah satu kali. Al-Fatihah, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pura Al-Fatihah, suratul Ikhlas tiga kali. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu. Pura ero qul a'udzu birabbil falaq, ciceng. Qul a'udzu birabbin nas, ciceng lettu. Baru Ayatul Kursi. Juz ketiga, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Itu satu ayat, palettu ero. Baru, e Puang, Allahumma rfa'anna al-gala wal bala wal waba. E Puang, pabeliangnga sininna abala. Matinro ni, insya Allah. Namenengengi menrung langi'e iyaro wennie ko tabacai, insya Allah barakkana baca Qurangnge, pertolongan Allah, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Allah akan memberikan syafaat kepada yang membaca Al-Quran dan memberikan rahmah pertolongan. Termasuk yang dibacakan. Pada-padanna dere, tomatoatta dibacakan Fatihah. Itu Allah berikan pertolongan. Seandainya tersiksa kuburnya, e Puang, barakkana denre Fatihah, bukai paccallata, arengi pappenyametta. Seandainya meloka nakenna gempa, nakenna ka corona, menrungi langi'e, e Puang, tapebilangnga sininna abalae. Menengengi menrung naseng langi'e gurutta, de'na geppaki barakkana membaca Al-Quran, surah Al-Fatihah, qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, dan Ayatul Kursi. Bayangkan ro siki. Narekko ele sipuraki massempajang subuh jam 5, baca siaro, Pak. Nalitutuki Puang Allah Ta'ala sampai sore. Tapi gellona ribaca ritungke-tungke puraki massempajang. Itu anjuran saya. Magai, iga bisa takkalupa. Diawali istighfar, astagfirullah, tobaki mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Siapa tahu ada kesalahan, namatengngai natarima elo doatta Puang Allah Ta'ala. Karena doa itu Allah akan terima dengan baik, kecuali engka iyaro dipending doanya yang pertama, haqqul walidain, madoraki lo ri dua tomatoa pajajianna. Jadi kalau orang durhaka pada kedua orang tuanya, termasuk mertuanya, akan dipending doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum dimaafkan. Mega tu tau mello doang, magi ro de' naterima Ustaz, ello doang ku Puang Allah Ta'ala. Giliki ri aleta makkutana, de' toga napura mujoro tomatoammu. De' toga napura mugelli tomatoammu, patassikka atinna sehingga meneteskan air mata, sehingga doa Anda dipending 1 tahun, 2 tahun, bisa saja 10 tahun. Karena Allah berfirman, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, wa bil walidaini ihsana." Engkaki sompi Puang Allah Ta'ala pegaui passuronna niniri pappesangkana. "Wa bil walidaini ihsana," pakalebbi lalu iya de tomatoa pajajiatta. Engkaki namita deceng pakalebbi tomatoatta, nennia pakalebbi itu mertuata. Karena itu orang tua sama statusnya dengan mertua. Bayangkan pura napiara anakna, napassikola. Majajiang antara hidup dengan mati, napasusu atau napassikola sampai sarjana, habis uang ratusan juta. Datang ko mengelamar, diterima lamaranmu. Pengantin baru 2 hari, 3 hari, bawa anaknya orang pergi. Aga namelo riwale-walekangi tomatoa. Pakalebbi tomatoatta. "Wa bil walidaini ihsana, imma yablughanna al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma, fala taqul lahuma uffin." Engka laloki nak mappuada ada makessing lao ri tomatoa pajajiatta. Iye leccikki tanre, Mak. Namoni gami pejje. Naladang. Katona tunu-tunu balena, katona wette-wette manuna, katona bollosona, katona catena. Kalau suara senang, ada makessing, bagaimana ibu mendidik di waktu kecil kita, mam, anre kina. Mim, inung kina. Teman-teman lebih hadir. Iyaro tomatoa, iya lecceki tanre, Mak, kessinna ro. Sebagaimana ibu mendidik kita di waktu kecil. Bapak mendidik, mencari rezeki tidak pandang hujan, tidak pandang panas. Turu puse'na, bosi mekke tubunna. Tetangga saya di Bajoe banyak dulu nelayan, Pak. Saya tahu persis. Jam 5 ke laut, kadangkala subuh pagi baru datang. Di tengah laut hantam badai, ombak angin. Datang hujan, kena hujan, perahu kecil-kecil. Dihantam ombak, kadangkala tenggelam, meninggal mencari rezeki demi untuk anak dengan istri. Di situlah pentingnya kita hargai orang tua. Pakalebbi tomatoa. Tapi engka to wita di Bone silessurengnge, bah, wettunna si cewek, gellona di matoanna camerna, calon mertua. Kalau lebaran natirani beppa, nalitenga to di pemeli waju, sakalina napulakki anakna sikki napada ada. Kabeti tanru tero paku jembatan. Ini banyak terjadi, takkalupa tomatoa malebbiki. Itulah pentingnya, fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, makkiguna ro papparingngerangnge lo ri idi tomateppe'e, weddingngi ri akkamalakang atau pada salama lino nennia akhirat. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Warabi'u, yang keempat, barakkana sempajang berjamaah, yamurru ala siratikal mustaqim kal barqi. Ripaleteki matu liletengnge siratal mustaqim kal barqi, pappada mila takkajoe. Padahal menurut sejarah Islam itu perjalanan letengnge siratal mustaqim 30.000 tahun tuppu, 30.000 tahun datar, dan 30.000 tahun turun. Engka to nappi tuppu 1 tahun, 2 tahun, jatuh. Kenapa, Muhammad? Magi ro nanrung ummana Muhammad? Sempajanna kurang. Aro sempajanna. Engka to di pertengahan dia jatuh, magi nanrung ummana Muhammad? Jibril, magi ro ummaku nanrung? Aganna kurang, puasana kurang. Engka to melo ni lettu finish, kurang lebih masjid ini 20 meter, menrungi di cappa'na letengngi siratal mustaqim, magai puri najoro tomatoanna, napateri tomatoanna, tassikka atinna tomatoanna, na de'na engka nello dampeng riolona tomatoanna, akhirnya jatuh. Diletengngi siratal mustaqim, bengjelang melona lettu. Aga koro yawana? Apinna neraka jahannam. Kena api, nanre api, eh ambo, eh indo, addampenganga, eh pappalisuka ri lebona lino. Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shaliha. Na'mal shaliha, eh, pappalisuka ri lebona lino, lona makkamala saleh, lona massempajang lima kali sehari semalam, diikuti salat sunnah. Lona mattahajju, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Otoki ri seddi wenni tettongeng sempajang tahajud, sempajang hajat, sempajang tasbih, tutup dengan witir, awali salat taubat. Siapa tahu ada kesalahan. Tadi siang, elo dampemeni, Puang, karena para malaikat akan melapor sorenya. Ko engka dosata, Puang, taddampengeng. Itu pentingnya, Pak, bagusnya. Ko puraki massempajang mangaribi, salat sunat taubat minimal dua rakaat. Kalau bagus, empat rakaat. Tambah lagi bagus seperti Nabi, enam rakaat. Dua rakaat salam, dua rakaat salam. Ke melo malapor ero malaikae. Engka dosana denre seddi, we, massempajang tobai dua rakaat, addampenganni, ajana mucatai. Mage sempajang toba. Mappuasa Senin Kamis, we, addampenganni kasi. Nasaba engki mappuasa denre, aro melo ibuka. Malaikat mau melapor. Addampengan. Puasa sunat. Tapi magani ko degaga puasa, iyanaro manru matu leteng siratal mustaqim. Yang kelima, iyaro barakkana sempajang berjamaah, wala hisab, tanpa dihisab, dipersilahkan masuk surga. Tamani Pak Bu suruga, tangileki Jannatun Naim, Jannatul Ma'wa, Jannatul Firdaus. Silahkan pilih pintu surga. Barakkana sempajang berjamaah. Barakkana silul arham, silaturahim seperti ini. Datang mengikuti takziah, makkeda Nabitta, "Man mata khairum min an tusalli mi'ata raka'ah." Menghadiri takziah, melayat orang meninggal, mengantar jenazah, malamnya ikut takziah, mata min khairum min an tusalli, riarekki barakka 100 appala sempajang sunnah. Siapa di antara kita tadi malam salat sunnah 100 rakaat? Degaga. De tulle, Pak. Ya de tulle. Pada-pada mo. Tapi oto laloki namuni dua rakaat, wa minal laili fatahajjad, dua rakaat tahajud. Tambah tu dua rakaat salat hajat. Tambah toi patang rakaat tasbih. Bayangkan tasbih empat rakaat, setiap rakaat 75, 300 tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kita bertasbih memuji di hadapan Allah. Kita bersujud. Lebbina iya ulutta ripakalebbi Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, engka ummakku siddi tengnga benni moto massempajang tahajud tasbih seperti Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarimi elo doang, sementara yang lainnya tidur. Pada meto tu ko lokkaki di Pak Lurah antri. Antri ki. Egana to elo diterima, malah KTP. Kemarin juga antri orang mau, apa namanya, divaksin. Maddatu 2 hari, 3 hari. Tapi ko culeleta, aga malah antri. Makkeda Puang Allah Ta'ala, terima ni culeleta ti moto di kampung. Ko antri ki, di mana pitu? Seperti contohnya saja kemarin orang. Ibu itu 3 hari antri itu. Baru saja mau divaksin, antri 3 hari. Tapi culelena ribu elo langsung disuntik selesai. Makkotoni ro elo doang ri Puang Allah Ta'ala. Tengah malam kita bangun, hujan deras, kita maddarari ki lo ri Puang Allah Ta'ala. Pada saat sujud terakhir, konil tu makbul, natarima elo doang Puang Allah Ta'ala. Contohnya di Pak, egana paccerama ko ni. Ya bela pole maccoba kasi yolli, pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemarin malam di umrah jauhnya. Kasi jampu ka kasi kepalanya man satu nggak salah. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi teman-teman bikin kehadir sebagai kesimpulan. Sebab noko tona namo pakai melampe di ceramah, Ustaz. Jadi pertama, wa basyiris sabirin, upaseki keluarga yang ditinggalkan. Wa basyiris sabirin, pada engkaki sabbarakiangi dina nasaleki tomatoatta, keluargata, ikhlaskan kepada Allah. Narekko engka moki nasabbara, makkedi Puang Allah Ta'ala, innallaha ma'as sabirin, massa iro to sabbarae ri engkana natimpa musibah, alladzina isa asabathum musibah, engkana iya natimpa musibah, karena banyak ini musibah, Pak. Musibah kematian. Ko melo ni nala Puang Allah Ta'ala. Paddissengengnge melo nala Puang Allah Ta'ala mematikan para ulama. Ayyurfa al ilmu. Natari paddissengengnge Puang Allah Ta'ala. Al ulama warisatul anbiya. Ulama pewaris Nabi natari toni Puang Allah Ta'ala. Di Bone mate ni anre gurutta. Pong Ji Junaid, Pong Ji Lati, Pong Ji Rusyid. Ibajoi baru-baru Puang Haji Hamzah ceramah masalah bagaimana cara merawat jenazah dengan baik. Tiba-tiba tersungkur di mimbar, begitu dia meninggal. Gurutta di Juppandang, mate toni Puang Haji Sanusi Baco. Itu semua mencetak kiai muda yang bertebar di Indonesia dan di dunia. Di Malaysia, Singapura, banyak kiai muda alumni anre gurutta Sanusi Baco. Terakhir, aga naseng iyaro ulamae dalam suatu kitab, iyaro ko esso Juma'i ruh yang telah meninggal bertebaran maddeppungeng ri seddena mimbar. Tadi Jumat. Aga akkattana ero ruh-ruh datang ke mimbar, sedikit sekitar mimbar, melo inatajeng ello doanna pakkatobbae. Saya tadi khatib di Jalan Manurunge, masjidna di Herman Sapra, kepala Dispenda. Aga naseng, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. E Puang, addampengeng maneng ero uruane makkunrai. Ada bang, dello doang maneng kiro Pak Bu, ko makkatobaki di khutbah kedua. Yang sudah meninggal, engkani kasi tajero doana pakkatoba di khutbah kedua. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minin. Dampeng maneng kasi noko. Engka tau koro sekitar kuburan de najokka, Pak. Maka di made mujokka esso Juma'i he, loki lokka tajangi pakkatobae mello doangakki, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat. Makkadi seddi ero ruh, taddampenganga sahaba, ya de kasi ulokka ko tu antri bertebaran di sekitar mimbar. Karena kebetulan saya punya anak sekolah di pesantren Biru, na guruna Pak Waha, napponga mangajingakka. Mengaji terus, berdoa terus, sembahyang, salat tahajud, salat tasbih di pesantren, anakku lello doanganga asalamakekku. Jaji de tolo ko tu seddena mimbar e. Katona kasi magi mujokka, makkeda massinyawaku pura wellingang HP anakku 500, 2 juta, Oppo, napponga bama HP, de nassempajang, de namangaji. Engka kae masessa ri kuburu, ello katokka kasi tajeng ello doanna pakkatoba. Coba ni sigi anak-anak e makkokoro, Pak. Ko de nasikola, de napesantren, HP bawang. 3 jam patajang masih HP. Ko disuruh mengaji, dampingi 5 menit cakkaruddu. Suruh massempajang makkeda matupi. Banni ri masigi, hayya ala salah, HP mopa. Cawe HP televisi si. Wala haula wala quwwata illa billah. Jadi riali to barakka, Pak, kemani tempat passikola anakta di pesantren seddi ko dua, tellu. Alhamdulillah saya tiga anak, sudah tamat satu, masuk lagi di IAIN. Tafsir, kesiro dua kesi pesantren. Mako ki di bola we, HP, HP, de wacca ko nak ma HP, tapi 5 menit HP, 1 menit, 10 menit, 1 jam, angaji toko nak sijapuru, coba-coba pancingi. Ma HP ni ro sijam, oli. Sini ki dulu nak, almi HP ta. Sijanna tu ma HP, mapallani HP, mapalli toni uddummu, bisa kamu sarap otomatis. Ada temannya ibu itu di Spenda. Anaknya saraf, kelari matanya, menonton HP, 1 jam, 2 jam, bahkan satu hari. Panas itu HP, panas juga kepalanya, lari ke mata, langsung kabur. Ke rumah sakit, ahli mata, dirujuk ke Jumpandang. 3 hari, weh, ternyata minus 2,5. Buatkan kacamata 8 juta itu 1 minggu baru ada kacamata khusus. HP ro? Magi kasi nalokka ero seddie ruh almarhum, de ga mello doangangi anakna. Ko ngapa ma HP? Iku made melokka, Pak. Idi lokka kie taja pakkatoba. Kamu naseng anakku kasi mangajinganga. Kamu anakku pappesantren. Nangajinganga kasi massempajang tahajud tengah benni, nello doanganga, nabacanganga Fatihah. Tongang engka kesalahanku, doanya anak makbul juga. Orang tua juga makbul doanya kepada anak. Nello doangangi pa anakta enak mancaji ko anak saleh, waladan salihah. Nabi bersabda, "Iza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu min salasin." Narekko mateni anak poda Adam, putus segala amalnya kecuali tiga. Yang pertama, sedekah jariah. Puraki massedekah masigi e, itu masjid dipergunakan jalan bali 1 tahun, 100 tahun, puraki massedekah meninggal, itu kita dapat pahalanya berjalan terus. Selama masjid dimanfaatkan, mati almarhum 1 tahun, 100 tahun, selama masjid dimanfaatkan, asal purongki pa massedekah sisebbu, siratu sebbu, sijuta, dan seterusnya, dapat pahala yang mengalir terus. Terangi kuburutta, passajiani kuburutta. Biasa saya ceramah subuh di sini, ceramah tarwih. Iyaro barakkana tu masigitta, matajang matu kuburu, masagena kuburu, riabburaki bola ulaweng ri lalenna suruga, "Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan ilal jannah." Nigi-nigi massumpa ri masigi secara ikhlas, riabburangi bola ulaweng ri lalenna suruga. Hanya pertanyaannya, bagaimana cara masuk surga? Sempajang. Nasaba iyaro sempajangnge, as-salatu miftahul jannah, pattimpana suruga sempajang. Ko de gaga sempajang, polo goncitta, tegini lo dilas. Ko di neraka, dilas. Ko di Bone, ko ro palasi. Tapi hakikatnya, hakikinya, tania iyaro dilas goncingnge, idi lo dilas makkuttue massempajang. Lo moki dilas. Iga lo dilas koe. Coba-coba di sigi de massempajang. Teta dilas muri suri murina Puang Allah Ta'ala pinna neraka. Waladan salihah, punya anak saleh mendoakan. Aro, mate ni orang tua saya, Pak, sudah mati. Bapak di Cina dulu mati kurang lebih 15 tahun. Abu ini ni, Nak. Kalau kami itu kumadece sarjana toni, Nak. Kajana aku itu makura dui, makanya tanya kan anak mi ke kami senggande cewek. Abu ini nak kasih. Elo doang atau matu aga nase, elo doang na muli sempajang, pura kupassikola sarjana ya je, baluka ko sapi, elo doang, itu apa elo doang itu. Harapan orang tua doakan setelah saya nak meninggal. Kepala dia boleh baca aga doa. Surah Yasin barakka, wedding ero. Ku ammasena Puang Allah Ta'ala, wedding masiha. Umelo ni pale narapi ajalanna, wedding malomo amatengenna seddi rupa tau. Itu fungsinya Yasin. Indo anak matengnga makkiana, baca surah Yasin. Ko de penakkiana, suruh minta maaf. Kadangkala wanita punya dosa. Minta maaf suami, minta maaf kepada orang tua. Terakhir, au ilmu yantafa'u bih. Jadi ero tellu pa monro, ko mateki, waladan salihah, sadaqatun jariyah masjid, di sekolah pesantren, au ilmu yantafa'u bih, ripabarakka padisseng. Saya biasa sakit-sakit, sebenarnya capek kain. Dari Cina, dari tadi Cina, setelah salat Jumat ke sana. Dari ka juga ada pergi. Atau kalau dibaca-baca wale. Pamusi wale si makokoro, terlalu tuh stas. Baca-baca stas. Ya tu wale. Atau doaku tu, makbul natarima Puang Allah Ta'ala, termasuk doa Nabi Sulaiman. Misalnya ada Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman kayanya itu, pekarangannya lebih 5 hektar, kerikil emas. Ko yollirangngi sempajangnge, hayya 'alas shalah, sabar ko Mas, sabar, sabar. Saya mau ke masjid. Nah, idi napi do ciccing noki masigi. Allahu Akbar, tabe amo ciccing. Awe, napi do ciccing, maga ko tallu. Jadi ko majene ko perikatau ciccing, mo aja pelesso cedde ajene kenjak massempajang ko Allahu Akbar. Upalesso cedde ajenengngi, tabe ni kena male. Oh, massu ko engka tau ngemale, pa makkeda ko kena male. Coba saya makan ko dena tabe. Jadi, teman-teman lebih kita hadir, penutup marilah kita berdoa. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma fir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa wassi nuzulahu min riyadil jannah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosanya Tuhan Nabi Muhammad Arifin Said. Ya Allah, terimalah segala amal ibadahnya. Nennia tapalleccu-leccungangi Puang massebbu leccu. Ko ceddi jadi 1000, 1000 jadi 100.000, 1 juta dan seterusnya. Nennia riputtama surga pammaseta. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu ya'lamu jamaah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.